Om Swastiastu, Rahjang Rawuh, ring channel Titiang Andre Necoy. Mawali malih sareng Titiang Andre Necoy. Sane mangkin Titiang pacang ngaturang ini nyurat nganggen pengangge suara. Ring video sedurungnya nih sampun keuningayang indik pengangge suara. Pengangge suara inggih punika silih tunggil pengangge aksara Bali sane kaanggen ngicenin suara utawi vokal ring aksara wianjana utawi konsonan. Wenten limang soroh inggih punika ulu meswara I, suku meswara U, taleng meswara E, taleng tedong meswara O, popot meswara E. Sane makin pacang aturan Titiang indik pengangge suara ulu. Contohnya nih 5. Sesuratannya nih 5. Bisa. Sesuratan aksara Balinya nih bisa. Misi. Sesuratan aksara Balinya nih misi. Selanjutnya nih pengangge suara suku. Contoh buku. Sesuratan aksara Balinya nih buku. Palu. Sesuratan aksara Balinya nih palu. Batu. Sesuratan aksara Balinya nih batu. Ini makin kelanturang pengangge suara taleng. Contohipun sele. Sesuratan aksara Balinya nih sele. Lele. Sesuratan aksara Balinya nih le. Meja. Sesuratan aksara Balinya nih meja. Selanjutnya nih wenten pengangge suara taleng tedong. Contohnya nih roko. Suratannya nih roko. Bone. Sesuratannya nih bone. Mako. Sesuratannya nih mako.
Selanjutnya nih wenten pengangge suara pepet. Contohnya nih perang. Sesuratan aksara Balinya nih perang. Beseg. Sesuratan aksara Balinya nih beseg. Legu. Sesuratan aksara Balinya nih legu. Rebat. Sesuratan aksara Balinya nih rebat. Iriki wenten catatan. Le nenten dados nganggen pepet. Kegentosin antuk le lenge. Re taler nenten dados nganggen pepet. Kegentosin antuk re repe. Inggih wonten sapunika tata cara nganggen pengangge suara. Mugi-mugi wenten kewigunanya nih. Suksema. Om Santi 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 Om.